Баккхаза Ӏавди ши шича хилла бах, вовшийн. Ӏавда шеца тоба ца дайтина ТӀокказе. Дойкуреле а вай Доккас де аьлла, цига дайна. ТӀаккха Ӏавдас аьлла цуьнан куьг лоций тоба дойтуш Ӏедал дац хьуна. Молле хӀума хьоьхур ду вай олий, иштта ведда хьоьхура цо. Цуьнан куьг лаций бан, цуьнца тоба ма де аьлла Ӏавдас. ТӀаккха хӀинца вайша тоба дан веана ша. Дера хьоьхур ду-кх вай хьуна. Иштта моллас вайна битина цхьа некъ бу, и хьоьхур бу. Ша хьан куьг лаьцна бан, вайша тоба дийр дац. Дера схьахила тӀе аьлла. Хьо ваийтинчо ма-аллара, аьлла, тӀаккха куьг лаьцна тоба дайта. ТӀаккха цунна тӀехьа Ӏелам нах гуттара а дуьйхьа луьйш бен Ӏаш ма бац цхьана адамаш луьйш бен. Ӏавдина тӀехьаш хуьлу цхьацца хабарш дуьйцуш хилла. Шайх вац и, иштта ву и, вуьшта ву и бохуш. ТӀаккха оцу ТӀокказа, оцу вайн махкахь ву бохуш волу тоьлла Ӏелам нах схьагулбина. 44 Ӏелам стаг хилла, 45-лгӀа Ӏавда хилла. ТӀаккха иштта и мажлис хилла. ХӀинца хӀара шен шича ву, аша хӀокхунна тӀехьа тӀекхуьссуш йолу хӀуманаш лалуш вац ша, цунна гулдина шу. ХӀинца шайн ала дерг хӀокхунна схьаала аьлла, ТӀокказа, оцу Ӏелам наха. Кхин ала хӀума а дац шайн, хӀокхо гӀовс бохуш долу хӀума олийта шех. И гӀовсса муха хила веза, цхьа билгало тӀехь йолуш хила веза ма боху хьо жайно. Чола кхал йолуш хила веза боху. Аьрру кӀажа дегӀан ниса ах бан а боцуш хила боху. Мел шен маьхьсий схьа а яьккхина. ХӀара къобал йийр ю оцу шун жайнаш аьлла. Йийр ю аьлла. Кхин цхьаъ хила еза боху. ТӀаккха аьрру пхьарс хьалатеттина. ЦӀарула цӀий белла, даьӀахк бен хӀума а йоцуш, даьӀахк чкъор бен хӀума а йоцуш хилла боху Ӏавдин куьг. ШайтӀанаш хӀуттуьйхна цара ваьхьийна вогӀуш цхьа жима гӀайбат а теттина жима стаг вара аьлла. Дала хьоьгара бала шега лолда, хьо паргӀатваккхий аьлла, цунна тӀехьаькхна ша куьг. И паргӀат а волуш, хӀетахь хилла хӀара чола кхал, хӀара къобал йийр ю аьлла. Я аьлла. КхозлагӀниг дуьйхьа тӀаккха юха а аьлла, макъам шегара еза гӀовс, макъамаш. Мича макъаме ваьлча алийта мегар ду аьлла. Ша хӀара вуй, и вуй бохуш, ша вийцар ду, Далла гергахь шена нийса а ца хилла, бакъо а ца хилла. Висийта хьажа хӀетахь Ӏавдица дуьйхьа, та велла хан хилла. Висийта хьажа ахь жоп ло аьлла. Ахь висийташ Ӏавдин тӀе а висина, тигланаш латтанаш ша долу даккхина. Элчанал вата, асхьабел вата. Ва саннар ва ма вац, хьо телай, кхин ма вац, Ӏавда. Ва саннар ва ма вац, хьо телай, кхин ма вац, Ӏавда. Вай Дела вели ву, вай элчан варис ву, муриди устаз ву, Ӏавда. Ва саннар ва ма вац, хьо телай, кхин ма вац, Ӏавда. Ва саннар ва ма вац, хьо вевзаш аьлла, и мила ву аьлла, ца вевзаш волу цара. И ву-кх аьлла, Гелгирара Висита-Хьаьжа бохуш ву, дешна а хилла, дешна а волуш. Ӏавди куьг ваьлча дийнахь дуьйна схьа марханаш а долуш, 33 шаре хаьттича марханаш а кхобуш, и ву аьлла. ДӀа а вахьадахка вайн жайнаш, вай де кхидӀа къамел дича, вай юьхьӀаьржа хӀитто деш къамел дара. ТӀаккха шолгӀа дуьйхьа неӀ чу ван мегар дарий аьлла, цхьаъ чу ваьлла, мегар дара аьлла. Шу гулделла ду аьлла, веанера ша, иштта хезна веанера ша. Цхьана Хьани-Хьаьжас тоба дина ву ша аьлла. Далла гергахь шен мах цуьнца къобал хилла кхочуш хилла ца хууш, дагахь цамгар ю шен аьлла. ДӀало цунна жоп аьлла Ӏавдас тӀаккха. Юха Соип воза, мало дера оха? Баьчче хьо а хаьа. Ахьа ло аьлла. 100 000, 20 000, 4000 Дала ваийтина пайхамар ву хьуна аьлла. Оцу 100 000, 20 000, 4000 пайхамарийн когаметта Дала бахкийтина эвлаяаш бу хьуна аьлла. Царах цхьаьнцций а инкарло а йоцуш хьо маьрша велахь, хьалха хьайн чуьнгара хуьлуш шапаӀат хир ду хьуна аьлла. Царах цхьаьнца хьо инкарло йоцуш велахь, хьалха хьайн чуьнгара а ца хуьлуш, цхьаьнгара а шапаӀат хир дац. اختيار لك аьлла дуьйхьа тӀаккха. Соип воза тӀе и дош бохуш, хьайна луъург ала дийца бакъо луьйш ву хьо аьлла. Миска стаг жоп нийса ма делахь, хьайн дагахь дерг хьайна хуур ду хьуна.